Ólafur Stefánsson tók aftur fram skóna í dag og spilaði með Val í Olísdeild Karla í handbolta. Þetta var fyrsti leikur hans með Val í rúm 19 ár og andstæðingar dagsins voru Akureyringar. Valsmenn voru á toppi deildarinnar fyrir leikinn en Akureyri hafði unnið 3 af síðustu 4 leikjum sínum. Mörgum brá í brún þegar nafn Ólafs Indriða Stefánssonar dúkkaði upp á leikskýrslu dagsins en hann fékk félagaskipti yfir til Vals í gær. Það nú bara tveir meittir örfendir, það getur flóknar að það. Og bara Óskar hringdi mig og bara með að tekka á þessu. En ég svona aðeins búin að vera að æfa með þeim og svo ætlum við bara að sjá til. Svo bara sjá hvernig það eru. Ólafur var ekki lengi að stimpla sinni í leikinn því hann skoraði fyrsta markið. Hér er Ólafur í sinni fyrstu sók og fer að sjálfsögðu breytingar og skorar fyrsta markið sitt. Eftir þetta var leikurinn í járnum. Akureyringar voru þá skrefi á undan í fyrir hálfleik og voru marki yfir í hálfleik 12-11. Áfram var sama baráttan í seinni hálfleik og forystan gekk liða á milli og var jafnt á öllum tölum þar til staðan var 20-20. Þá komu 3 valsmörk í röð, 2 þeirra frá Ólafi og toppliðið lagði þar með grunninn með sigrinum. Akureyri náði ekki að hala þessa 3 marka forystu Vals til baka og Valur vann með 26 mörkum gegn 23. Guðmundur Hólmar Helgason var markahæstur hjá Val með 7 mörk og Ólafur skoraði 6. Hjá Akureyri var Heiðar Þór Aðalsteinsson atkvæðamestur með 7 mörk. Já, bara flottur sigur. Þetta ekkert Akureyringar eru góðir að skreiða það. Við erum búin að spila vel núna upp á síðkasti. Bara góð sigur. Þetta gekk að stóru leiti upp. Margt af því sem við lögum upp meðan við mistum aðeins kannski sjónaræði hérna undir lokin og mikið var minnustur hérna sem bara gekk ekki alveg eins og ætlaðum. Ég var náttúrulega stressar en áður af því ég er náttúrulega miklu lélegri heldur en áður. Þannig að, og þú veist, valdsmenn á rönni og ég ætlaði ekki að vera gaurið sem ætlaði að tapa fyrsta leiknum. Þannig að þetta var gaman.